Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 15 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Mog bagi dhaiyór fara fura diya Rohingyar luksán. Amerika Chainar perecane AI teknikalor rukibor. UNHCR, UN or boitók Bangladecor UN or zimmadaror Rohingyar mamala hól goribor. Myanmar Arkan State Bangladecor perecani tuanor noiya mukabela. Japanor hókumotor boitók Bormar hátiyar dóijjore dhaiyór Bormar cántir modot. Malaysia Qataror toiyari Folostinore modot goribor. Bangladecor kemor Rohingyar perecani, kún hórabi zulum. Europe Union Bangladecor toiyari Myanmar Bangladecor Rohingyar mamala hól goribor. Myanmar Arkan State or bútore Butidongot de héndilla Aliyongor side or modde Mog bagi dhaiye de military council or lorair dormiyanor modde Mog bagi dhai ókkole Rohingyar beca beci fara ókkol fura di félaiye de, ére nam dóijje de Kajaba, Lambabil, Baguna, Muraure, Sorfara, héndilla aró Butidongor atara ufor fara ókkol fura di félaiye de híyanor fúañtiyana Mog bagi dhaiye Butidongor modde Nowanor ore foijjonto 13 more kobza goriyana héndilla Mog bagi dhaiye lorai hámla goronor zoriya Tammeicong hóde fara híyanor modde dazonor ore foijjonto Rohingyare kún goriyana cóhid gori félaiye buliyó Arkan Times or modde Arkanor bútottin perecanir sáte report goijje. Ehónor thaimor modde Arkanor bútore sáf faní no tónor zoriya beca beci manúic ókkolor jan ókkol hári zar goijje híyanor fúañtiyana Butidongor cóoror bútore soledde hálotore dec bidecot asé de Rohingyar torfóttun abas tuli Rohingya zulumore bon goríbolla aros goijje de híyanor fúañtiyana Butidong side or modde military council or torfóttun ehón beca beci zelor bútottin manúic ókkol eri di félaiye de héndilla Arkan Times or modde report goijje. Alhamdulillah, héndilla 2012 modde Mongdo cóoror modde bon gori raikkíl de boro mosjidore aziya kúli diye buliyó Arkanor bútottiyo Rohingyar torfóttun report goijje. Yián óiye de Myanmar Butidong report. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, boro mosjid kúli diye de. Boro mosjid kúli diye de aijja. Ene saf gorer de. Bekkúne mane saf gorer de, bekkúne na. Amerikar President Joe Biden de Chainar President Jinping or hókumot loiyana ehónor thaimor modde noiya technical bair óiye de zibá AI, artificial intelligence hóde ibá fura duniyar bútore mumikká beca beci luksán de ar luksán ókkol foóñsibo de héndilla hálotot dehá zadde híyanor fúañtiyana AI hóde ibá mumikká luksán no foóñse de héndilla torika loiyana hefazoti entezam loi ham gori zaibolla buli Amerika de Chainar hókumot loiyana mumikká AI r uore báfa sinta goribo de híyanor fúañtiyana héndilla nuclear hátiyaror uoreyó mumikká mocora gori duni decor bútore taallukot rakíbolla de AI hóde ibá zoriya beca beci mumikká nuclear hátiyaror zoriya luksán foóñse de héndilla mumikká beca beci perecanir mukabela ókkol gorit foribo de híyanolla buliyana mumikká mamala yiánore soli rakí ham gori zon zoruri buliyó duni decor torfóttun razi robbot óiye. Yián óiye de AI report. Bangladecor hókumotor UN or ambassador Mister Muhammad de UNHCR Director Asia Pacific Missus Zhang loiyana mocora goijje de ibát Arkanor bútore asé de Rohingya de Bangladecor kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamalare hól gori cántir torof modot gori zaibolla duni decor dhai razi robbot óiye buli yó UNHCR director torfóttun elan goijjé. Héndilla UNFPA, United Nations Food Population Fund-or zimmadar Doctor Kenen Cox's Bazar Rohingyar kemor halotoré saibólla sófor goijjé dé ibát Rohingya daidor de NGO te héndilla Bangladecor hókumot loi mocora gorí Rohingyar fuainnottú lagedde héndilla zoruri sisor uore de kemoré torki goríbolla de Rohingya ókkoloré cántir torof rakíyana modot gorí zaibolla UNFPA director torfóttun kemor halotoré saiyé buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Myanmar, Bangladec, Arakan State lóti cúru gorí, aiyédde Mer 20 tarík lóti cúru gorí 27 tarík foijjonto héndilla tuwán uggúa muúmikká óibar asé buli yó mousumor abaháwa tahkikat goríya daittor hottún elan goijjé. Tuwán íbar nam óiye dé Deep Depression K2 K3 nam diyóna muúmikká. Tuwán íbar modé becá-becí gorom boiyar dé, zor dé, tháçal dé, bijili dé, héndilla becá-becí faní kolo uçít fare dé yíanolla buliyóna Bangladec Camp Cox's Bazar dé Bácancor diyar modé asé dé Rohingya ókkoloré húciyar tákibolla dé Arkanor bútore yó becá-becí boiyar tesor dé zor becá-becí luksán gorít fare dé yíanor fúañtiyóna Arkanor bútore asé dé Rohingya maa boinain faijja decóitta egana gucíyol becá-becí húciyar tákon becá-becí zoruri. Tuwán ibá becá-becí luksán gorít fare dé yíanor fúañtiyóna. Ar tháçalor modé becá-becí manúic luksán óit fare dé yíanor fúañtiyóna. Manúicoré húciyar tákibolla buli mousumor abaháwar daittor hottún aros goijjé. Yián óiye dé tuwánor report. Japanor hókumotor Prime Minister Kishidar hókumotor parliamentor dui lombor minister Masahiro te héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dé dai tinnúar zimmadar Japanor hókumot loiyóna mocora goijjé dé íbar modé KNU-r zimmadar Paduso dé KNPP-r zimmadar Kuuye loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dé dai KIA dé, KNU dé, KPP dé, CNF dé héndilla NUG-r hókumot loiyó Japan loi mocora gorí Bormar bútore soledde mabelaré cántir torof wafes boni aibólla buli Japanor hókumotor torfóttun modot gorí zaibo buli hoi aziya hátiyar dóijje dé dai loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Amerikanor hókumotor hotá hoiya Mister Drake loiyó Bormar bútore hátiyar dóijje dé dai loi mocora goijjé dé yíanot Bormar military chief Min Aung Hlaing-or torfóttun Amerikanor hókumotoré yó hosór bon diyé dé asé. Ehónor thaimor modé Japan dé Bormar bútore hátiyar dóijje dé dai loi mocora gorí Bormar decóittar uore modot gorí zaibo hoiyé dé yíanor uore yó cúkuriya gán adai goijjé hátiyar dóijje dé daittor hottún. Yián óiye dé Japan report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Qataror modé sófor goijjé dé ibát Qataror President Baccá Sheikh Tamim bin Hamid dé Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman loiyóna mocora goijjé dé íbar fúañtiyóna. Héndilla Folostin Gaza Hamasor zimmadar Ismail loiyó mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Hamasor zimmadaror familyré Israelor torfóttun hámla gorí mari félai dé yíanor uore yó Malaysiar hókumotor torfóttun ferecani dé. Muúmikká Israelor torfóttun Folostinor uore genocide gorí 30 házaror uore foijjonto manúic cóhid gorí mari félai dé yíanor uore bisar ré faibolla International Court of Justice-or modé muúmikká abas tulí sáñti Folostinor uzu modot gorí zaibar asé buli yó Malaysiar hókumotor Prime Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Folostin, Qatar, Malaysia ítara muúmikká sóiyir abas tulí genocide-oré rukíbolla dé Israelor uore action loibolla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor bútore osinna manúcor dai 15 zone aiyóna Rohingyar kemor héd mazi dui zonoré guli mariyóna mari félaiye buliyó Ukhiyar fulic esteconor zimmadar OC Muhammad Hussainor torfóttún perecanir sáte elan goijjé. 15 zon dháiye mari félai de íba hon dháiye maijjé yían sáf gorí zani nofarileyó mabolai inor uore muúmikká talac gorí zaibo buliyó fulicor torfóttún elan goijjé de yíanor fúañti mara háiye de Rohingya hínor zimmadar nam óiye de Muhammad Iliyas, 41 bosór, bafor nam Abul Kasim. Héndilla Mokbul Ahmod, íbayó kemp 4-or zibá 2 lombor hedmazir zimmadar. Endilla kisímor kempor bútore din bodin Rohingya ókkolor zan ókkol hári loi félaidde yíanot kempor bútore asé de Rohingya ókkol dhorodde perecanit asé de yíanor fúañti muúmikká kempor bútore Rohingya ókkolottún zane basi tákonor modé muckil hálot loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti Arkanor biruddé 2017 jenosaid loiyóna kempor bútore mukabela gorá forer buliyó kempor biruddé Arkan Times or modé riport goijjé. Yían óiye de UNB riport. Europe Union, Ireland, Bangladecor hókumot loiyóna boithókot mocora goijjé de íbat Bangladecor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen edde Secretary General Foreign Affairs Ireland or Mister Joseph edde héndilla Europe Union or hókumot loi thail loiyóna mocora goijjé de íbat Myanmar, Middle East, Bangladecor kempor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mabolare hól goríbolla de Arkanor bútore de kempor bútore duk fadde Rohingyar mabola yíanore cántir torof hól gorí modot goríbolla de tarare wafes Bormar modé di fare de héndilla torika loiyóna Europe Union edde Ireland or hókumotor torfóttún Bangladecore sáñt di zaibor asé buliyó Minister de Foreign Affairs or torfóttún elan goijjé de yíanor fúañti héndilla Arab dec Middle East or bútore yó soledde perecanir uore yó diyan dibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye de ministry riport. Arkan Times torfóttún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.